mul on reaalselt külmavärinad ja kananahk praegu, kui ma sellest räägin. No Keili, kaks saadet Kanal 2 on põhimõtteliselt sinu juhtida ja nüüd sa oled siis kodutrahaks kaas saatejuhist vähemalt mõneks ajaks vist ilma jäänud. Räägi nüüd, kuidas teie tuu on niimoodi nüüd korraks lagunes? No ma ei tea, mulle üldse tundub, et meil on mingisugune invaliidide saade, nagu ausalt. Hooaja alguses olin ju mina karkudel, siis nüüd mõned kuud tagasi kukkus meie režissöör Ranglu puruks ja siis nüüd Merlinil veel nagu nii põlv kui Ranglu, et mul on lihtsalt nii, nagu mu süda valutab igapäeva tema pärast, kuidas ta hakkama saab, sest et ma tean nagu, no minul oli reaalselt väike kriim sellega võrreldes, mis temaga juhtus, aga mis puudutab saadet, siis nagu Merlin on reaalselt trooper, ta on nagu nii tubli, et ta haiglavoodist teeb meiega suume ja no ta saab ju ka veel ühte kätt kasutada põhimõtteliselt praegu ja ikkagi saab need saated lõpetatud. Paljudel filmimata jäi veel nüüd? Meil on, ma just tulin ühe korteri võttelt, mis meil oligi suur probleem, et see on Tallinnas viiendal korrusel, lifti ei ole. Isegi kui me saaks ta sinna kärutada, siis nagu viiendale korrusele me ju ei viiratust olis mitte kedagi, et see on muidugi nagu minu mõelest siin märge linnaisadele ja üldse inimestele, kes sellega tegelevad. Aga jah, seal oli ta lihtsalt Zoomis ja järgmine korter samamoodi Tartus. Meil on veel kaks korterit teha. Viimane hooaja, viimane, ma isegi ei saa öelda, kas korter, aga see me teeme midagi nagu mega, mega suurt, mida pole kunagi varem teinud. See on suur nagu ettevõtmine. Nii et me üritame nagu leida mingid lahendusi, aga see on keeruline. Et mul on hea meel, et Merlin ei öelnud, et ei, ma ei tee enam, et ma ei jõua. Et meil on siuksed omad nipid, aga see ei ole lihtne, jah. Aga no, südamesoov, olgem ausnad, ma saan aru, et lausa vist 100 000 südamed murdusid eile ekraanil seda vaadates. Kas sa ise vaatad tegelikult oma saateid eetris oleku ajal ja nagu täispikkuses niimoodi? No muidugi vaatan sellepärast, et minu jaoks hakkas see lugu juba eelmisel aastal. Või tegelikult juba siis, kui see juhtus, mul hästi palju kirjutati sellest Sandrast, siis ta oli veel nii kehvas seisus ja see oli viimane asi eelmine aasta, mis ma tegin, oligi see, et ma rääkisin Sandraga ja mul on lihtsalt südamest hea meel, et ta ütles, et südame soovi saade meelib talle nii väga ja ta usaldab meid, et jagada omasta lugu, sest ta tahab, et inimesed ja kõik ametnikud ja koeraomanikud hakkaksid rohkem mõtlema selle peale, kui ohtlikus olukorras võivad olla täiesti süütud inimesed siis, kui neil on mingisugused verekoerad seal. Ja ma arvan samamoodi nagu Sandra, et see on tegelikult nagu seadusandjate kohalik omavalitsuste ametnike nagu tegemata töö. Ja aga see lihtsalt, et ta ütles, et ta usaldab meie saadet selleks, et oma lugu jagada, on kõige suurem tunnustus üldse kõik mingite auhindade ja kõikide muude asjade kõrval. Et jah, et ma nagu olen temaga isiklikult rääkinud, me oleme käinud mitu korda võttel, need lugusid ma olen mitu korda vaadanud, aga ma alati vaatan nagu eetrist ka, sest et ma olen ikkagi ka selle saate produtsent, ma vaatan sellise pilguga, et see on nüüd eetris, aga et seal mingisugust väikest viga ei oleks või reklaam valel ajal, et need on ikkagi minu beebid ja ma alati vaatan, aga see tagasside, mis on seni olnud, on lihtsalt nagu täiesti šokeeriv, et Sandra on vähem kui 12 tunniga on talle üle 18 000 € annetusi saabunud, nii et mul on reaalselt külmavärinad ja kananahk praegu, kui ma sellest räägin, et see me reaalselt või tidit nagu, Eesti rahvas või tidit nagu, nüüd tal on olemas piisav tagala selleks, et kui ta saab lõpuks hakata aasta aja pärast oma armidega tegelema ja juustega ja kõrvaga, et siis ta ei pea muretsema nagu sellepärast, et kus see raha tuleb, isegi kui ta tahab välismaja ravile minna ja muidugi saab veel annetada, nii et eks näis, mis siin inimesed korda saadavad, aga tõesti oli näha, et see oli oluline teemapüstitus ja see lugu läks inimestele hinge ja Sandra ise jäi ka väga rahule, et ta seda tegi, nii et rõõm on vastastikune. Rõõm on siind ka igal juhul ka kevadhooajal hästi palju teleekraanil näha. Ma soovin sulle edu ja jaksu kõigi nende emotsionaalsete teemadega tegelemiseks. Aitäh ja püsi palun sina terve! Aitäh sulle!